Apprendre Scratch avec Upkate. Une variable permet de mémoriser une information. Sous Scratch, cela peut être un nombre ou un texte. Avant de pouvoir utiliser une variable, il faut tout d'abord la créer. Cela consiste à lui donner un nom et à réserver un emplacement mémoire pour pouvoir stocker la valeur associée. Le nom donné à la variable doit être choisi avec soin. Il doit permettre à une personne qui lit le programme de comprendre à la seule lecture de ce nom de quoi il s'agit. Une taille, le nom d'une fleur. Par exemple, pour parler du nombre de vies d'un lutin, il vaut mieux utiliser le nom NBV plutôt que la seule lettre N. Pour créer une variable sur Scratch, il faut aller dans la catégorie Données et sélectionner Créer une variable. Il suffit alors de préciser le nom de la variable, ici NBV. Scratch nous demande s'il faut créer la variable pour tous les lutins ou pour ce lutin seulement. Choisir pour tous les lutins. Nous reviendrons plus tard sur la différence entre ces deux choix. Voilà, notre variable est créée. On peut voir que Scratch affiche automatiquement une boîte sur la scène qui représente cette variable. Nous pouvons remarquer que lors de la création d'une variable, Scratch lui associe par défaut la valeur 0. Voyons maintenant comment préciser la valeur que nous souhaitons lui associer. On parle d'initialisation ou d'affectation de la variable. Pour initialiser notre variable NBV à la valeur 5, on peut utiliser le bloc mettre NBV A que l'on peut placer en début d'un script. Ici, la valeur 5. Si nous l'exécutons, nous voyons alors que la valeur contenue dans la boîte NVI a été remplacée par 5. Ici 0, exécutons le programme, il passe à 5. À noter qu'il existe d'autres méthodes d'initialisation qui seront présentées dans la vidéo var initialisation. Maintenant que nous savons comment créer une variable, voyons comment l'utiliser. Par exemple, si le lutin veut faire annoncer le nombre de vies qui lui reste, nous pouvons utiliser un dir. Il me reste, on a 3 blocs à mettre, NBV, on peut également connaître la valeur d'une variable en cours de développement en double-cliquant sur la variable en question. Ici, NBV vaut 5. Pour terminer, revenons rapidement sur le nommage des variables. Les noms donnés doivent être choisis avec soin. Sous Scratch, un nom peut contenir des accents, des espaces, voire des caractères spéciaux. Une règle de nommage largement utilisée en programmation est de ne pas utiliser de tels caractères. Le nom d'une variable commence toujours par une minuscule. Si elle est composée de plusieurs mots, il commence par une majuscule, comme nous pouvons le voir sur ces quelques exemples.